My people, make una listen to this woman o. This Portable matter, e don dey drag things come outside. E don dey open people nyash small small o. This woman wey be Prophet Jeremiah's, I mean, na Jeremiah's Olofofo's mouthpiece on this social media since wey Jeremiah dey fumble. She don come out again now dey support Portable, say wetin Portable dey do, say na correct, say you can be a Christian and still be consulting oracle. Say e dey there, even quote Bible. E say Bible talk say you can, e say wetin e talk? E say Bible say if you no dey here and you no dey there, say that Jesus say he will spit you out. Only she still contradict am say Bible say you cannot be here and be there. I no know where she dey from quote her Bible o. This woman, e join, you see, na one of Jeremiah's follower be this. Una dey hear wetin she dey talk now, say e dey okay for you to be a Christian and you still fit dey consult oracles. You fit still dey get all this juju thing as a spiritual item wey you dey use, because as e be say na im dey work for you. Make una see how this people dey mislead people. After dem go say dem be Christian. I no surprise how im take dey, I no surprise now as im take dey support Jeremiah. I see am now. I see the reason why she dey constantly dey support Jeremiah for all the thing wey Jeremiah dey do since. Make una listen to her, make una hear from her. Make e no be like say na me dey talk, and then we'll take it from there. This thing wey Portable dey do so, na because of say Portable record im own come outside make una see. I wish e no video, una for no know. So this is a lot of things wey a most famous people, not be only Portable, a lot of famous people in the society, not be only black, even Oyibo, they all belong to one society or the other. I have told you people before. You see wetin Portable dey do so, eh? Not be evil thing. E dey fortify himself. E dey do some ritual for fortification of himself against danger, against evil, against many people dey plan to kpai am. E go get how the thing go take, because na wetin he believe. This one wey e dey do so is a ritual fortification in a spiritual way, but in a traditional way. You understand? That is why the Bible talk am say, if you no dey here, you no dey here, I will spit you out. You must belong. Either you belong to God or you belong to the other side. And people dey talk say, ah, Portable, we no go play your music again. We no know say you be ritual. This one no be ritual. This one is performing a ritual to fortify himself. This one is what Portable believe. And if you believe, as Portable believe say this thing dey work for you, e dey work for am. Because na wetin Portable believe, na be that, and e dey work for am. It's in a traditional way. All those things wey Portable dey use, so all na spiritual items. All those things wey Portable use, so they are all spiritual items. Okay, for here now you go see Prophet Igiru. Prophet Igiru also, e dey use spiritual items, dey burn and dey talk, dey pray, say make God abeg, make e let the evil of Nigeria, e dey pray make the evil of Nigeria comot. This Prophet Igiru is always good in using all this kind of thing as a prophet to pray. You understand me? Because na wetin he still believe be that in a Christian way. If you still look Prophet Reverend Ebuka, Ebuka also dey burn incense. The same incense wey Reverend Ebuka dey burn, na the same incense na Igiru dey burn, but in a different place and in a different time. You understand me? So automatically, wetin Prophet Igiru dey do so, praying with spiritual items, burning it, the incense, na the same incense na dem still dey burn for inside Catholic, but depends on how you use it. All this white garment church, that is what they are known as, is spiritual. That is why they say white garment church, they are spiritual people. That is why in white garment church, what you always see there is mostly is prophets, not pastor, always prophet. Because why? They are using spiritual items for prayer. Does that mean they are not Christian? See, That's what I'm asking. All those people. See, make God just dey lead us, eh? Make we dey know the kind of people we dey follow. Make we dey know the kind of people wey dey speak, wey we dey listen to. And not just solely listening to them, wey we dey put to use. This kind of woman now, wey e come out, dey talk this kind thing now. This is very, very misleading. Very, very, very misleading. After now, people wey go come outside dey fight against those wey dey use Jesus name or God name wrongly. They go dey fight them, fight against them, say na dem dey bring bad name to church. Not knowing say even those wey dey on the pulpit go, na dem dey bring bad name come for church or bring bad name come for God. See the kind way wey this woman take dey interpret God thing now. He say God talk say, he say the Bible talk say if you don't have to be here and be here and be there and be there. He talk at the end of the day, God talk say the same Bible say talk say you cannot be here and be there. How those two take match? That is to say, the Bible say you need to follow one way, and that way alone you need to follow. You cannot be serving, say you be Christian, then you go still dey serve juju. Say that one na spiritual way. Now he went further to say, she went further to say, that is why when you go churches where they hear prophets, because prophets they do their work with spiritual items. Say prophet is different from pastors. And all of these people na pulpit they dey climb. All of these people now they climb, they control churches. All of these people now they expect people now to listen to them speaking from the Bible or speaking the word of God. Say na wetin God tell them. So as he be prophet now, where he say God send you now, but inside you or by the side, he dey use spiritual item wey be juju. Because na that one na him work for you. And you want us to believe you. Now this woman dey mislead people even internationally. Now say even Oyibo people. Make I tell you, madam. I don see Oyibo people. I don live around Oyibo people. I don even attend churches with Oyibo people. Oyibo, if they wan serve you, if they wan serve God, they go serve God direct. If they wan do their juju complete, they go tell you na wetin they serve be this. I get one friend. In fact, my cousin, he don go one party, one midnight party, unknowingly to him. He enter that place for US. He enter the place, he see crowd everywhere. When he first enter the place, they ask am say, "Are you part of us?" He himself got surprised, say, "What do you mean?" He said, "Because all of us here, we are serving," they get the name wey they use for, I say, that is to say that they serve juju. Whether he say they follow serve juju. If they wan do their own thing, they no dey hide am, they dey do am, they go tell you say na wetin they cannot be mixing this and mixing that the way wey Africans dey do. They go dey go church, get juju under them. They go dey go church, dey serve oracle. They go dey expect the two to work for them. If this one no work, this one go work. Where you see that? Where Bible take tell you that one say you must serve juju and God together? Where this woman come out now, dey open her, wey make nose like who dey take snuff. Every time you go come here, dey open mouth up and down. Na you never reach. Na you come tell us last time where VDM and Jeremiah, they never even reach court finish. You say, "Hey, you don tell VDM say why they do like this now? They don lock am, or him go face jail term." Can you imagine all these kind of women them? And you expect us to listen to you? Hey God, I beg you. I beg, I beg, make we know the kind of people. See, this na social media. You can open up your phone, you can put your phone on, put your laptop on, put your system on, and you hear everybody. People dey talk up and down. Make you select the kind of people wey you dey listen to. Select the people wey you go talk, you go follow. Select the people wey you go talk, you go take their words, use their words for your life. Because some na misleading words, they just come, they talk all kind of things wey no make sense. And the worst of it, they go begin quote Bible join the matter to buttress their point. Even when they know say na lie, they dey lie. If they quote Bible, even in the midst of her quoting Bible, she dey still dey contradict herself. Bible say if you no dey here, you no dey here, e go spit you out. Na the same Bible you quote, na say Bible say you cannot be here and be there. How e take match? Hey, God, I beg o. Now you dey call names now. You go call Prophet Ebuka. People dey go in church now, they believe say na God they dey serve. You dey make people dey believe now say he get another thing wey they use apart from saying they serve God. Say as him be prophet, he get items wey he dey use. Wetin be the items? Wetin dey try let us understand about Prophet Ebuka? He dey use incense. Wetin that incense stand now? Na juju be that? Madam, you don reach where they go dey censor some people, and you go be among the people they go censor for misleading people with information wey you dey give out up and down. If you no know wetin to talk, go check yourself where your Bible wey you dey quote now dey contradict you right here where we dey listen to you now. Yeah, people.